etong buruak disabui pasangan laki dia te kudu bare coringan den helo cuo maon hari kahari nanden tangguangkan jika den sabui kayo nyorang papinggan ameh bacaan perak bacaan nyoperak bakas wataba bakero galang batin diang kacau taralih gadi taralih nyogadi ko iraih kadiri ambo badanan sadang dilawi basah jomba gadang dan makacipung rasa yang panas lah deang badan denai sapantun coba pekusui musim pabilo kasalasanyo panang salasari hari lasanjong lubu adikaru urang panjalo dietong buruak disabui pasangan laki dia tekut bare coringan lelo juo maoi hari kahari nanden tangguangkan jika den sabui kayo nyorang papinggan ameh bacaan perak bacaan nyoperak bakas wataba bakero galang badin yang kacau taralih gadi taralih nyogadi kok iraih kadiri ambo badanan sadang dilawi basah jomba gadang dan bakacipung rasa yang panas lah deang badangan denai sapantun coba pekusui musim pabilo kasalasanyo pan
adikaru urang pandala denai sabantu coba peh kusui musim pabilo kasalah sayong banang salah sai harilah sanjong lugu adikaru urang panjalong